thong kar beng long pini lama jan ke alo ili tum kar beng long pen kise thangklong YouTube long share production labang so production pen puthora kimi lun kana jana video itum langlong ida prangpo arung ka jana men ke alo ara tutong te pini labang so lun kana jan long komasi che pajan ma ili tum labang so lama jan pen angton lang iglonang tutong te video le start iglonang labang sun kana jan long che pajan abang phito men like hello kache thangklong mate arji kimi na actress alang limen ke Sami Malin Tisupi lapen Sami Jivika Timungpi lapen labang suru kajan long cepajan abang putum mate actor romeng lai ken lo Prince Ronghang lapen Prince Ingleng alang tum phan tum labang suru kajan long alang cepajan the iglong po ara labang solon jir kritung bela ken lo Sonjit Ronghang lapen akang saing pi alang tum ase pen silitum arji iglong po ara labang sulun ka talong ke kan kan to mate choreographer tum kalai ken lo 100 so ropipi lapen dengmi ronghang pi lapen labang su lun kana jana phan direction dun abang fomen ke Johnson B lapen cameraman mate videographer abang fomen ke Basista Hanse lapen complete producer abang pimen ke Prima Teron pi iltun labang sulun kana jana mate video meltum prapchin pen share production YouTube channel tum langlo ita prang po selitum full video le tum jonghong ding ona nang tum ani wang iltum kar biang lo pen kise thangklong video mate actor actress lang verite nang tum hen sectional option sakka bing non